Serwus, literówka w minuta, mamy 4 kwietnia. To jest Dzień Pokoju w Angolii. Toż piszemy pokój. No i się okazuje, że pokoju nie ma. Nie ma też śniega, ale możemy się wpisać sanie. Aha, co nam zostało jeszcze ze wokalów? Zostało U i zostało Y. Toż do przykładu trudy. A nie, dykcjonarz nie zna trudów każdodziennego życia. Co jeszcze? Gruby, przeca. Muszą być gruby. Aha, i zostało nam by... czekajcie, bo muszą być jakieś wokale. To zostało nam ino ło. I zostało nam te o. No i an, jeszcze polskie. Toż jak słowo się zacznie na o. Łobros może być. Łobros. Dobrego dnia. Mamy łobros. Fajnie, dzięki. Chowcie się. Cześć.